Bankada parlamentár sujere ba Ministériu Saúde atu foti medida rigorozu hodi halo prevensaun no kontrolu ba vírus raiva ho sériu. Tersa-feira ne'e, Prezidente Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, Deputada Maria Barreto Gorumali, informa asu husi munisípiu Aileu ne'ebé infetadu raiva hamutuk 12 mak halai lakon. Tanba ne'e, nia parte sujere ba ekipa Ministériu Saúde atu oho asu sira ne'ebé komunidade sira husik livre iha bairru laran, nune'e bele prevene transmisaun vírus raiva. Moras be rabies nian ne'ebé mak komesa ba uitoan iha Aileu. Ita bele iha asumsi katak tempu barak ne'e bele mosu mai iha Dili, tanba Aileu ho Dili ne'e batas ne'e besik hela. Ne'e bele ne'e asu ne'e nia bá ne'ebé, mana ema ida la bá ne'ebé la kalan, ema ida la bá husi ne'ebé ó bá ne'ebé. Pas kala, ó ema ida la bá ne'ebé kalan. Só atu bá ne'ebé ita bele teste, ó ita sula ita-nia asu ne'e, se mais ita husik asu ne'e livre hela, entaun bele. Tanba ne'e maka Ministériu Saúde, mai mós ho instituisaun autonomia, i INFM, tenke halo antisipasaun, no bele antisipasaun ba iha ai-moruk ba vasina be moras raiva nian liuliu ba ema. Inklui mós hanesan iha Ministériu Agrikultura, i refere de'it lalika susar. Sira halo vijilánsia de'it para atu bele oho hotu asu sira ne'ebé maka nia vijilánsia de'it. Na asu nia na'in la teste nia asu, de'it liu oho tiha de'it tanba vida asu nian la boot liu vida ema nian. Ne'ebé, ida-ne'e mak ha'u-nia be, sira-nia sujestaun, ha'u-nia komentáriu. Nune'e mós Deputadu Gabriel Soares reforsa, vírus raiva la'ós de'it infetadu husi asu, maibé mós bele mai husi animál busa. Tanba ne'e husu ba komunidade atu labele husik animál rua ne'e iha fatin públiku. Konti para atu bele hada'et moras ida-ne'e, busa. Iha Dili ne'e ita haree katak busa ne'e barak la halimar. Terseiru, ida be asu iha asu maus, mai mós iha asu fuik. Talvés ohin señór deputada dehan katak be asu agora la'o husi munisípiu ba munisípiu. Ida-ne'e mak parese ita konsidera hanesan lobu. Asu fuik sira. Tanba ida-ne'e mak husu atu liuhusi Ministériu Agrikultura mós atu destaka took pesoál sira atu lori kontrola be busa i asu fuik sira-ne'e, se bele arruma tiha para atu labele hada'et moras ida be raiva ne'e ba iha ita-nia sosiedade i liuliu ba ita hotu-hotu iha ita-nia territóriu ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa dehan, governu esforsu hela hodi kombate transmisaun vírus raiva iha Timor-Leste. Terus komesa akontese dala ruma, entaun signifika katak testing lab komesa tama ona iha rai. I Ministériu Saúde preparadu ho sira-nia ekipa sira ne'ebé sira vijilánsia nian, sira preparadu ona. I agora tama ona iha efetividade kontrolu animál nian, hanesan sira halo ona atendimentu iha sidade Dili, ba populasaun ne'ebé ho animais sira liuliu asu atu bele bá vasina. I medida sira-ne'e sira halo nafatin, i tau prioridade liu ba munisípiu sira besik ho fronteira ho Indonézia, inklui RAEOA ninian, tanba kazu ne'e akontese mós iha Maluana, entaun agora ne'e ita faze de intervensaun iha terrenu, ba kazu-kazu ne'ebé akontese, hanesan ne'ebé akontese mós iha Ainaro, signifika katak ita-nia tékniku sira, Ministériu, koordenasaun Ministériu Saúde nian, halo kontrolu vijilánsia nafatin másimu, além de prevensaun ba fó vasina ba sira hotu, sira mós kontinua nafatin observa iha terrenu, para depois halo atuasaun imediata. Enkuantu, membru Parlamentu Nasionál mós husu atu ema hotu tenke koopera ho ekipa vasinasaun, tanba raiva hanesan vírus infesaun aguda, ho nia etimolojia virál, ne'ebé transmite ba ema liuhusi animál tata. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.